umefika mwisho, maana giza limeingia sana. Mapambazuko yanakuja, usilie, endelea mbele, usikate tamaa moyoni, hata siku utakapofika uzima wa milele. Tupigane, niambie pia, ananijibu pole pole. Tazama vita vinakaribia kuisha, basi endelea kupigana. Usihuzunike, vumilia, usiache kazi yako, tutapata thawabu njema tutakapokwenda mbinguni. Ninapoyauliza viumbe vyote vinanijibu vikisema, dunia hii itapita tu na nyingine itadumu milele. Tambua ishara hizi zote zinazoonyesha kuja kwake, na viumbe vyote kwa pamoja vinamngojea kwa shauku. Basi tufurahi mioyoni mwetu, maana nyumbani kuko karibu. Tufarijike, tutapumzika pasipo macheo tena. Usilie, tutakuwa pamoja, taabu zitaisha zote, hatutakosa amani tena kwa Yesu huko mbinguni. Tutakosa amani tena kwa Yesu huko mbinguni. Usili, tutakuwa pamoja, tutakosa amani tena kwa Yesu huko mbinguni.